Tere õhtust kõigile! Rõõm näha, et nii palju huvilisi on valinud jälle veebiseminari. Ma loodan, et ma olen ka praegu kuulda, et ei olnud ainult muusika kuulda. Ja lugedes on näha, et ega see ilm ei ole vist kusagil eriti tore. Et kus on selline pool sügis ja kus ka midagi sajab ja nendel ei saja, need võivad siis õnnelikud olla, et on natukene kuivem see ilm. Aga täna on siis selle aasta viimane veebiseminar, et kõik, kes koolis töötavad, teavad, mida see jõulueelne aeg tähendab, et ime, et meid üldse praegu nii palju siia on kogunenud, sellepärast, et kõigil on päkapiku tööd ja muud tööd palju olulisemad. Nii et võtame selle aasta kokku siis traditsioonilise koolielu töövahendite seminariga ja räägime siis nendest juhenditest, mis tulid koolielu portaali novembris. Juba need, kes registreerusid, neil on üldpilt olemas, et millest tuleb juttu. Image Spike, vahend, kus saab siis piltidele infot lisada, Twisted Wave helitöötlus, Imaze võimaldab esitlusi teha, Picture Trail pilte jagada ja Class Chart siis õpilaste organiseerimise vahend. Nii et ma ei tea, kui paljud nendest vahenditest siin praegu teile tuttavad on ja kui paljusid te olete kasutanud, aga ma loodan, et iga ühe jaoks on mõni uus vahend ka täna. Ja mis oli muidugi minu jaoks uus, et seekord oli niimoodi, et mitte ükski nendest juhenditest, millest ma täna räägin, ei ole minu tehtud. Nii et eile ma sain veel kõvasti harjutada ja proovida. Ja kui ma siis kõigile küsimustele vastata ei oska, siis te peate mul andeks andma, aga no mõni, ma nägin, et Elin on olemas, nii et mõni juhendi autor on siin, nii et meil on õnneks ka eksperdid majas. Nii et ma usun, et kõik koos me saame kõigile küsimustele vastused ka. Aga jällegi puudutab siis veebiseminar koolielu portaali ja seda osa, kus all on siis töövahendid, kuhu siis igas kuus lisanduvad minimaalselt 4 uut juhendit juurde. Ja siis räägin 5, mis lisandusid novembrikuus. Nii, aga hakkame pihta, et kõigepealt siis Image Spike ja Image Spike'i juhendiloo ja Elin on ka täna siin, nii et võite talt kohe eraldi küsida, mida kõike tahate. Ja Image Spike on selline ääretult tore ja lihtne vahend, mis ma arvan, et meeldib nii õpilastele kui õpetajatele. Ma ei teagi, Elin, et kas sa oled kasutanud õpilastega ka seda, eks ole, kindlasti oled. Et nii nagu te juba lugeda võite, siis kontot seal looma ei pea. Pilte saab lisada veebist ja arvutist ja pildi peale saab siis lisada teksti ja linke. Et seda tüüpi keskkondi, kuhu saab siis lisada infot pildi peale, on koolielus ka juba päris mitu, et on ThingLink ja mõni veel. Aga mul on tunne, et see Image Spike on üks kõige lihtsamatest ja tihti just see lihtne keskkond ongi selline, mis siis haarab. Ja ma nüüd teen katsetuse. Ma olen täna valmis mõlemaks variandiks. Ma õnnestub oma desktopi ja õnnestub. Nii, vaatame kohe selle üle. Proovime, vaatame, mis Java teeb. Mul on esitlus täis kleebitud ka kõiki neid lõike pilte, nii et kui te minu desktopi ei näe, siis ärge muretsege. Te kõik saate ikkagi oma asju teha. Nii, aga vaatame, äkki täna õnnestub. No nii, tundub, et õnnestus. Ja võtan lahti siis selle imispaiki keskkonna. Ja tegemine käib siin siis nii, et kõigepealt ma pean siis selle pildi üles laadima, et klõps on sellel sinisel nupul. Ma saan siis, ma ei tea nüüd, kas teie minu ekraani näete. Ma panen teile igaks juhuks järgmise slaidi ka juba ette, et kuidas on, kas ekraani jagamine õnnestus või on nii nagu ükskord oli, et pooled näevad ja pooled ei näe. Nii näete, jah? Väga hea, no super, see on küll hea uudis, selge. No siis te võite seal kaasa katsetada ja proovida, siis ma lähen uuesti nüüd sinna Image Spike'i lehele. Ja siin on siis kaks varianti, et kas ma võtan selle pildi veebist või siis võtan oma arvutist. No ma praegu siis arvutist mõne pildi kiirelt üles laadida ja vaatame, mis sellega siis teha saab. Nii, võtan ühe korvi pildi. Nii, ja kui olen üles laadinud, siis
Klõps on kotid, next step please. Nii, nüüd ma kuulen mingisugust heli veel siin taustaks. Nii, vaatame korra need mikrofonid üle, äkki kellelgi. Kellelgi ka minu heli tagasi. Nii, äkki Kristi saab selle mikrofoni kinni panna. Nii, Siiril. Et mõnikord on need arvutid sellised, et kajavad tagasi, kui te kõrvaklappe ei kasuta. Nii, nüüd vist peaks olema korras. Ja kui ma olen siis selle pildi üles laadinud, siis ma saan siia igasuguseid selliseid märkmeid peale panna. Minu siin korvil juba on ka, mul on siin näiteks kirjutatud õuna peale õun ja siis saia peale sai ja sibula peale sibul ja siis juustu peale juust. Nii, mul on siin üks sibul veel, ma klõpsan lihtsalt selle asja peal, selline eraldi akem. Ma saan siia siis kirjutada, mis asi see on, sibul. Ja kui ma tahan, siis ma võin ka panna siia linki, mis viib mu kuhugi teisele lehele. Kui ma ei taha, siis ma ei pea seda tegema. Ja siis ma klõpsan create this tag ja tulid veel juurde. Ja nüüd on niimoodi, et eks ole, et ma näen, et need tagid on siin peal, aga ma saan seda infot lugeda alles siis, kui ma siia peale lähen. Ja kui ma olen siis valmis, siis ma lihtsalt klõpsan share image. Ma võin ka siit rohelise nupu peale klõpsata. Ja nüüd küsitakse minu meili aadressi, et nimelt mulle saadetakse meili peale ka see pilt, siis ta ei lähe mul kaduma ka, kuna ma ju kontot siia praegu ei teinud. Ma ei teagi, võibolla Elin oskab kommenteerida, et kas see konto tegemine oleks vajalik. Ja näete, kus ma saan panna otse Facebooki, Twitterisse, Pinteresti, siis mulle antakse url ja siis antakse ka siis see vistutamiskood, et ma saan ta ühele kodulehele panna. Ja noh, tegelikult selliste piltide kasutamise võimalused on ju lõputud. Et ma saan ju teha võõrkeeles kasutada neid asju. Ma saan panna mingisuguse täiesti eestlased, et siin on nagu puhtalt selline enda siis see, ütleme, algatusvõime või siis need enda idee. Et ma ei tea, Elin, et milleks sina oled kasutanud ja siin teised võivad ka kommenteerida, et kui te peaksite nüüd oma koolitöös kasutama seda image spike, siis milleks te seda kasutaksite? Kuidas teile tundub, mille jaoks ta vajalik on või õppetöös just teie töös? Mina inglise keele õpetaja ütleks just, et ma paneks mingi kollaaži kokku, Ja siis saaks vaadata ja õppida. No nii, kaardi õpetuses just väga hea. Jälle võtan mingi kaardi aluseks ja mõelge, kui tore oleks neid kohti sinna peale märkida, et hoopis põnevam. Ja igasugused sellised suvel, kus keegi käis ja nii edasi. Nii et igasuguseid selliseid ideid, kuidas mingid vahendid kasutada, et seda võite ka kohe julgelt siin chatis jagada, sest et üks asi on need vahend, aga teine on see, et kuidas need ikkagi ka õppetöösse panna. Nii, aga selline ääretult lihtne vahend ja Elinil on tore juhend tehtud, nii et te võite täiesti rahulikult veel selle hiljem järele vaadata. Ja just nimelt ka igasugused kokkuvõtted rühmatööst ja kõik muu, nii et kõike annab sinna panna. Ja no jälle hea idee klassi fotol panna blogid. Nii et no, et võimalusi on tohutult, et ainult proovige ja katsetage. Ja midagi keerulist selles vahendis ei ole, et nagu te nägite, siis 2 minutiga oli kõik ära näidatud. Nii, ja võt siin ma nüüd näitan, need on mul need igaks juuks slaidid, et kuidas ma sain siis selle linki, et selleks ma ikkagi pean sisestama oma meili aadressi, et see on vajalik. Nii, on teil juba küsimusi selle vahendi kohta või on see selge kui seebivesi? Kas keegi proovis kaasa teha õnnestus kusagilt veebist laadida? Minule tundus see ka lihtne, kui ma jälle õppima hakkasin, ma vaasin, üks tore ja lihtne vahend ka. Just. Ja kasutusvaldkond on lai. Ja mina olen just õpilaste pealt vaadanud seda, et tegelikult tasub õpilastele neid erinevaid vahendeid tutvustada ja põhjus on selles, et kui me teeme kogu aeg ainult ühe vahendiga asju, siis õpilased peavad ka tegema, et ega nemad selliseid loomise vahendeid just ise väga palju ei avasta.
Nii et võtke aga igaks tunniks midagi uut ja siis õpilased harjuvad ka selles muutuvas maailmas paremini hakkama saama. Nii, aga lähme edasi. Ja siin veel kommentaare. Just eelist ThingLinki ees, et ei pea kontot looma. See on kindlasti osade õpilaste puhul oluline, kuigi siin nüüd meiliaadressiga küsib, aga siis võib-olla saab ka need õpetaja postkasti saab. Nii, aga lähme edasi. Mets on teinud juhendi sellisele keskkonnale, nagu seda on Twisted Wave. Ja neid helitöötluskeskkondi on veebi tekkinud päris palju. Et mina põhiliselt, kui mul on vaja helitöödelda, kasutan Audacityt, aga teine kord on jälle hea see, kui ma saan ka midagi veebis teha. Ja seal on niimoodi, et neid võimalusi ma saan teda Maci peal kasutada ja saan ka iPhone'is, iPadis, ma iPadis ei ole proovinud seda. Ja siis on ka online versioon, mille kohta siis Erki on teinud täpsema juhendi. Ja registreerimata saab töödelda siis 30 sekundit. Et sisse logituna on see maht piiratud 10 tunniga, nii et päris palju. Nii ma panen teile see linki ka. Ja igasuguseid efekte ja kõike muud on seal päris palju, nii et, et sellise põhilise helitöötluse teeb ta ära. Et helitöötlusega koolis puututakse üsna vähe kokku, aga võiks nagu rohkem. See twisti siin lahti ka tehtud. Ja kui ma nüüd klõpsan selle online versiooni, siin all on kohe näha ka brauserid, millega ta peaks töötama. Ja siis on ka, et siia on võimalik siis panna, juba hoiatatakse mind ette, et 30 sekundit, sest ma ei ole endale kontot teinud. Ja aga et praegu neil on beta periood, ma saan vabeha ja muide kõigis nende beta perioodil olevate asjadega tasub kontosid teha, sest et noh, üks hea näide on näiteks VoiceThread. Mina tegin kunagi konto, kui ta oli ka sellises pool beta perioodis ja minul on seal kõik õigused, kes praegu teeb kontos, see on see üsna piiratud. Ja siin on siis öeldud, et ma saan üles kaadida ühe korraga kuni 20 minutilisi faile. Ja siis näete, et siia on võimalik siis teha, et siin ei ole ainult, et ma saan nagu juba valmis salvestatud heliklipiga tegutseda. Ma saan ka kohe uue dokumendi luua, ise salvestada veebis või siis laen üles, saan Google Drive'is selle võtta või siis SoundCloudist. Ma proovin nüüd niimoodi, et ma võtan oma arvutist ühe helifaili. Ja nii, muusikalt midagi. Ja võtame näiteks, mul on üks Kuula Visioni laul, ma võtan selle ja nüüd hakkab kohe hoiatama, et see on natukene liiga pikk, et see ei ole 30 sekundit, aga ta lõikab selle mul praegu see näitamise jaoks ilusti niimoodi 30 sekundi peale ära. Aha, siis kuidas see üleslaadimine käib ja nüüd ta ütleb, et ma pean lubama hüplikaknad. Nii, ja hüppik aken tuli ja nüüd ta kohe ütleb, et on 30, see on pikem, tegi sellest 30 sekundilise. Ja kui ma nüüd seda siit kuulaks. Nii, ja kui ma siin siis tahan midagi teha, noh näiteks võtan siit mingi osa lõikam välja, siis ma saan ka lihtsalt niimoodi, et selekteerin sa ära ja panen lihtsalt delete, siis see osa kustutati mul ära. Ja nüüd ma saan ka näiteks siia vahepeale ise, kui tahan salvestada, et näiteks nüüd kui klõpsan selle punase rekord nupu peal, siis ma saan salvestada. Ma praegu seda igaks juhuks ei tee, sest minu mikrofoni kasutab ka teine keskkond ja see võib natukene segada. Nii, hopsti. Ise, nüüd tegin ka, ma loodan, et ma välja ei läinud. Ja siis on siin sellised tüüpised asjad on siin täiesti olemas, et ma saan siis seda heliriba natuke suuremaks ja väiksemaks teha ja ma saan teda siis normaliseerida ja siis ma saan teha just sellised asjad, et fade in, fade out, see tähendab, et ta hajub niimoodi ilusti sisse ja välja. Ja siis on siin ka veel hulk efekte, mida ma saan siis teha küll valjemaks panna ja nii edasi, nii et noh, neid tuleb jälle nagu katsetada, et mina efekte palju pole kasutanud. Ja siis on siin sellised asjad nagu markerid ma saan mingisuguse koha peale panna, et siis jääb see koht mul meelde, et tihti helitöötlemisel on, et ma otsin mingi koha üles, tahan sinna midagi vahele midagi panna, pärast seda kohta ja üles enam ei leia ja nii edasi, nii et see markerite süsteem on siin ka väga hea.
ja siis, kui mul on see asi valmis, siis ma saan ta laadida oma arvutisse, SoundCloudi panna või Google Drive, kellegagi kohe siis jagada. Kui ma võtan download, siis näete, et failiformaate on siin ka üsna palju. Nii et päris võimekas keskkond. Nii, aga ma panen praegu selle akna kinni, tulen nüüd Big Blue Buttonisse tagasi, vaatan, kuidas teil küsimustega on. Nii, kas õnnestus teil jälgida, mida ma tegin? Ja Erki on teinud tõesti põhjaliku juhendi selle kohta, nii et kui seda niimoodi rahulikult vaadata, siis ta näitab kõik olulised asjad ära. On kellelgi äkki soovitada veel mõni lahe helitöötluskeskkond või salvestuskeskkond, mida veebis kasutada. Nii, panen siit korra veel slaididel edasi. See on siis see juhuks, kui mul ei oleks ekraani jagamine õnnestunud. Siin näitab need asjad veel ära. Ja, et tasub õpilastel lasta selle heliga natukene tegeleda küll, et mina oma koolis olen päris palju teinud seda, et lasnud õpilastel ise muusikat kirjutada arvutis ja nii edasi, et see neile tegelikult meeldib ja kõik sellised salvestamised ja mingisuguste kuuldemängude tegemised ja ma ei tea, raadiosaate tegemised või äkki lasta neil teha näiteks mingisugune väike reklaamiklipp millegi kohta, kus nad otsivad, siis sobivad mingid heliefektid ja muusika ja nii edasi, et see tuleb neil kindlasti kasuks. Või keeleõppes näiteks lugeda sisse mingisuguseid tekste või mingisuguseid dialoge, et tuleb kooli ja siis kuulab oma iPodist seda sõnavara, mida ta peab vastama. Eriti vene keeles ma soovitaks seda, sest vene keel on selline raske keel ja õpilased näevad meeletud vaevad seal hakkama saada. Nii, aga küsimusi praegu? Nii tundub, et ei ole. Selline lihtne, tore vahend, miks sai selgeks. No siis pärast salvestate ja proovite teile. Nii, aga lähme edasi. Järgmine vahend. Meis või emase, ma ei teagi, kuidas ma seda täpsemalt peaks hääldama. Ja selle juhendi on teinud siis Inge Lahtmets. Inge Lahtmets on kooli ellu ka enne minu teada juhendeid teinud ja see imeis keskkond, seda ma nüüd ka katsetasin, aga selle katsetamisega ma olen juba selles järgus, et ma lasin ka õpilastel seda katsetada. Et võimaldab ta siis teha selliseid presentatsioone või esitlusi otse veebis ja mis on tore, et need esitlused on siis vaadeldavad ka nutiseadmetes, et see on tihti probleem, et kui ma mingisugust esitlust teen, et kuidas siis seda näha saab. Ja seal on siis päris palju erinevaid malle ja erinevaid selliseid template, mida ma siis kasutan selle esitluse jaoks. Ja kui ma nüüd võtan selle lahti, siis siin on praegu näha siis minu esitlused, et siia saab ka niimoodi teha, et ma laen mingisuguse esitluse üles. Et näete, siin on selline nupp nagu PowerPoint, PPT, ma laen ta üles. Ja noh, näiteks siin ma nüüd ühe esitluse laadisingi üles. See on ka ühe veebiseminari esitlus, e-tvinningu kohta, mis sellel aastal sai tehtud. Ja kui ma nüüd võtan ta lahti, nii, näete, ta ütleb ka, et olge valmis, teid emeisitakse. Nii, ja siis tehakse see asi mul lahti ja no võt, kuidas see siis näha on, et mis on siin nagu tore, et ma näen siin all, et palju mul neid slaide on, kaugel ma oma esitlusega olen. See on selline alati, siis see visuaalne pool on siin hea, siis on võimalik siin vahepeal teha niimoodi, et ma näen nagu neid kõiki slaide. Siis on siin isegi mikrofonimärk, aga seda mina ei ole kasutanud ja siis saab täisekraanile ka minna. Aga nüüd, kui ma võtan siit näiteks nüüd ühe esitluse, mis ma siin praegu, ma teen tegelikult tasuks teha täiesti uus, võtan siit klõpsan nupule New ja nüüd ma siis saan valida selle mingisuguse malli ja neid malle on ka näete siin
vasakul pool ma saan kohe valida päris erinevaid, et mis mulle siin meeldib, et mingisugune selline marketingi oma või hariduslik või Robin Hood, noh näiteks siin näiteks see ajalehemall tundub päris lahe olevat. Võtame näiteks selle. Nii. Ja siis laetakse mul siis see mall üles, et ma saaksin seda kasutada ja mina siis loon selle sisu sinna. Ja selle sisu lisamise puhul on siis sellisel viisil, et mõnes mõttes on ta üsna siis sarnane ütleme siis kas preesile või siis ükskõik missugusele esitluse tüübile, et noh, et siin vasakult on mul slaidid, kui ma tahan uut teha, siis ma klõpsan selle peal, siis mul luuakse siia slaid juurde, näete, siit ma saaks kohe nüüd valida, missuguse ma võtan näiteks selle siit. Nii ja nüüd ma saan siis kõiki neid asju, mis mul siin on, ma saan muuta kohe, et noh, et kui ma siin teen tossu, nii siis ma saan selle siit ära kustutada, kirjutada siia mingi oma teksti, nii. Sama lugu on ka piltidega, et nad pildid sama moodi võin ära kustutada ja lisada siis näete siin on image. Saan otsida oma arvutist pildi ja lisada selle siia. Proovime mõne natuke väiksema pildi kord. Nii ja siis ta võtab natukene aega, et see pilt siia üles läheks, siis laetakse see pilt siia üles. Ja noh, et ma saan niimoodi, noh, kui ma ei võta päris tühja, siis ma saan kohe seda kujundust ära kasutada, siis teha sellise laheda esitluse. Nii vaatame, kas ta selle kuller kukku mul ära. Ja siin üleval ongi siis, et ma saan ka eraldi teksti välju panna, pilti, meediat, see tähendab, aha, nüüd minu kuller kukk tuli, ma tõstan ta sinna, kuhu ma tahan. Saan seda natukene suuremaks teha. Siis saab siia panna erinevaid kujundeid. Ja siis saab erinevaid diagramme panna ja noh pildi puhul ka, et kui ma praegu pildi peal olen, siis ma kui vajadusel ma saan teda kärpida, valin mingi osa välja ja teen topelt klõpsu, siis kärpitakse ära. Ja noh, et igasuguseid selliseid erinevaid asju annab siin teha. Ja noh, siis loomulikult jälle undo ja redo. Siis saab kopeerida, kleepida, kustutada ja siis teksti peal nüüd sama moodi võin ma siis kõik ära kustutada. Ja lisada oma teksti siia. Nii. No, siin on mul üks asja on olemas ja siis kui ma slaidi peal olen, siis ma saan seda ka vajaduse siis kas siin kustutada või dubleerida, nii et paneme nüüd selle väikse proovi esituse, mis ma siin tegin, paneme korra käima, paneme play. Õpilased, mis mul tegid, olid küll ka ilusid. No mul on poisid ja siis on hoopis kullergub. No nii, näete, kuidas ta siis mul siin liigub ilusti. Ja nüüd ma saan siis selle jagada, eks ole, jälle need erinevad keskkonnad ja saan ta rahulikult siis kuhugi üles panna. Nii. Ja seal oli vist selline asi, et kui mul on tasuta konto, vaatame kohe siit koolielust, kui on tasuta konto, siis on kõik esitlused avalikud, nii et sellega ma pean leppin. Nii, vaatan, et siin vestlus käib. Jah, ma seekord tegin niimoodi, et kuna ma vaatasin, et on 5 vahendit, siis ma jätsin selle kasutajate tegemise katsin, et äkki ma ei saa kõike neid ekraane asju tööle, et siin praegu tegemata. Aga ma sellega kohe ära näidata, et kui ma nüüd panen selle, nii, salvestan ära ka. Jälle üks katsetus, ma login korra välja. Ja siis saan teile näita, kuidas siis see konto tegemine oli, et see mitte midagi keerulist ei olnud loogu. Ja nüüd, kui ma siis panen, näete, siin on sign up. Ma pean panema lihtsalt oma meili aadressi ja sama sõna ja siis saangi kohe lihtsalt konto teha. Ja kui konto on siis tehtud, siis lihtsalt panen oma meili aadressi ja salasõna
Mina lasin seda keskkonda kasutada viiendal klassil ja andsin neile juhendi ka ette, kuigi mul on kahtlus, et ega nemad juhendi kasuta ja noh, nemad said küll imesti hakkama, et neil nagu ei tekinud probleeme ja huvitaval kombel, et ma andsin kolm keskkonda, aga nad valisid ikkagi, mis valisid selle Inesi või osa, kes olid läinud kuugi mujale, ütlesid ei, et nad lõpuks võtavad ka ikkagi selle. Ja see on tõesti hea, et saab ka töökeelt valida seal kohe päris alguses. Ja nüüd ma panen siit need mõned slaidid veel edasi. Ma ei tea, kas te saite proovida. Aha, ma panin siia veel siis sellise slaidi, mis näitab, et missugune on siis vaba osa sellest. Ja kui ma siis maksaksin, siis ma saaksin mingid asjad juurde, aga näete, et ka siis selle vaba kontoga saab panna 3D-efekti ja YouTube videot ja muusikat ja heli ja PowerPointi importida ja jagada. Ja 200 megabaiti ruumi. Aga kahjuks ei saa teha siis koostööd ja ka ei saa alla laadida ja vaadata siis offline'is. Nii et no, et ja salasõnaga kaitsta, nii et no, et sellega tuleb tavaliselt leppida. Aga jälle, et noh, et öeldakse, et nendest PowerPointidest me peaksime kergelt ikkagi lahti saama ja üks võimalus on ka see, et pakkuda nagu erinevaid teistlaadi keskkondi nendeks siis noh, ütleme esitlemiseks, et see tegelikult, kui te siin juba vaatate, Inesil on niivõrd palju neid erinevaid malle, et juba see teeb sellise, noh, paneb võib-olla natukene teistpidi asjadele mõtlema. Nii, aga kas keegi jõudis praegu katsetada ka ja vaadata, et kuidas see asi töötas? Esitluse üleslaadimisel võttis mul päris palju aega, et ütlen ette, et aga mul oli see muidugi ka suur. Teate, ärge üldse muretsege, et kui aega ei ole, et selle veebiseminari eesmärk ongi pigem näidata neid vahendeid, julgustada ja öelda siis, et, no, et mida nende vahenditega siis teha saab ja just koos arutleda, et kuidas siis õppetöös kasutada. Nii et, no näete, osad on jõudnud katsetada, osa jõudsid konto ära teha, need, kellel on konto pärast nii kui nii proovinud. Ja lähen siit korra veel siis ülekordamiseks üle, et, no, et uue esitluse sai siis klõpsates selle pluss nuppu peal või siis ma saan ka PowerPointi üles laadida või klõpsates new nuppu peale, nii et siis valites erineva malli saan tegutsema hakata. Nii. Ja siin on üks näide siis, kuidas ma valisin sellise kunstigalerii malli ja tegin sellega, et noh, näiteks kui mul kunstiõpetuses on, kogume kõik oma mingid parimad tööd või siis me käisime õpilaste väljas midagi pildistamas ja teeme selle, et see ikkagi päris ilus. Nii tekis äkki küsimusi. Nii, näen, et hakkate katsetama väga hea ja soovitan. Minge õpilaste juurde, öelge, et on selline tore keskkond, et nad prooviksid ja ise teie võite täiesti kõrval astuda, sest uskuge mind, õpilased saavad nende asjadega väga eskama. Et seal ei pea sugugi sõrmega järge hoidma. Jah, ai on minuga nõus, eks ole. Nii et ei pea tugevatajana kõiki asju alati ära õppima. Ja koolielu juhendid selleks ongi, et õpilased neid ka kasutaksid. Väga tore. Nii, aga lähme nüüd edasi ja minu üllatuseks sellisel keskkonnal nagu PictureTrail. Ma ei tea, kui palju teile see tuttav on, et kellel ei ole ja kes on vanad arvutikasutajad, siis ma arvan, et te kunagi olete seda kasutanud. No näete, vana tuttav just nimelt, et mina olin ära unustanud, et mul on seal konto. Nii et kui ma hakkasin seda vahendit teile uuesti uurima, siis avastasin, et ohoho, mul on seal konto tegelikult olemas. Ja selle PictureTraili puhul on nüüd, see on seda tüüpi keskkond, mida vanasti oli päris palju. Oli vist mingi slaidi nimeline keskkond, mis võimaldab nagu võtta oma pildid, neid jagada ja siis panna nad noh, niimoodi ilusasti huvitavalt jooksma või et nad niimoodi
liiguvad ja vahetuvad ja nii edasi. Nii et see keskkond on nagu mitmeks asjaks. Need, kes ütlesid, et on teile vana tuttav, mida teie olete teinud selles keskkonnas? Kas te olete seal albumeid teinud? Kas te olete neid teistega jaganud? Või olete neid loonud siis neid nõnda nimetatud liseid filmiseerijaid, et kusagile blogisse panna? Mm-hmm. Ja no näete, enamasti ongi siis selliste pildiseeriate loomiseks. Mm-hmm. Uubikud ja nii edasi. Nii. Siret kirjutab, et kunagi ammu pildiseeriad. Miks enam mitte? Mida sa Siret nüüd kasutad? Kas nüüd on mingi uus põnev vahend selle asemele tekinud? Mm-hmm. No näete, uusi asju on ka juurde tulnud. Aga vaatame selle picture trail ära, sest et mõnikord on see vana ka selline, noh, ütleme, vana vahend tuleb ka jälle mõnus ja tuttav ette. Et kui mina olen nüüd siia sisse loginud, nii, ja kui ma lähen My Photode alla, nii ma peaks nüüd panema logout korra. Ma panen logoutile, et näidata teile siis, kuidas see asi siin käis. Et siin vasakul üleval on free sign up, kui ma selle peale klõpsan, siis see on veel ajast, kus oli päris palju välju vaja täita. Tänapäeval me oleme leppinud sellega, et kui küsitakse kasutaja nimi ja salasõna ja ongi kõik, aga siin näete, küsitakse kasutaja nime, salasõna, kaks korda eesnime, meili aadressi, sünnipäeva, sugu ja siis palutakse veel kirjutada see kood, et veenduda, et te ei ole robot. Ma isegi see additional information võib olla seda isegi ei ole vaja sisestada. Et tookord, kui mina konto tegin, siis ma ei mäleta, kas ma panin selle või ei pannud. Nii. Aga mina logisin nüüd uuesti sisse tagasi ja tegelikult siis niimoodi, et kui ma lähen nüüd siia selle My Photos selle alla, võt siis siin ongi kõik need igasugused võimalused. Et vaikimisi mul näidatakse siin kohe minu albumeid. Ja siin on näha, et albumites on pilte ka. Ja kui ma nüüd tahan näiteks mõne albumil juurde teha, siis ma lihtsalt valin siit Create an album. Panen talle mingisuguse nime. Ma panen nüüd näiteks talv. Nii. Siis ma saan siin valida, et missugune see album siin välja näeb, et missugune on tema see kaas näeb välja, milline on taust ja näete, mis on tore asi, et siia ma saan samamoodi panna albumile salasõna peale. Võt see on tihti koolis on õpilastega niimoodi, et kõiki õpilase ei tohiks veebis näidata neid pilte ja kõike muud, aga ma panen näiteks albumile salasõna ja siis saan seda vältida. Nii ja siis klõpsan update ja mulle luuakse. Ja nüüd siis on niimoodi, et kui ma nüüd fotosid üles laen, siis näiteks klõpsan kas siia nüüd upload photos või siia alla upload photos. Ja siis on niimoodi, et ma saan otsida need oma arvutist üles, see võtab nüüd natukene aega ka. Kuigi ma panin talv, ma panen ikkagi nüüd, ma tean, et väiksed olid. Paneme siia kullerkuku näiteks. Nii, ja. Ühe pildi näiteks veel. Palve pildi taga paneme ja tulbi ka. Nii, ja siis kui ma olen pildid välja valinud, siis ma klõpsan next. Ja siis küsitakse, et missuguses albumisse ma tahan nad panna ja vaikimisi see viimane, mis mul on siin ja siis klõpsan upload ja siis need pildid laetakse mulle üles. Nii. Ja see on siis nagu siis selline, see on nüüd see võimalus, kus ma lihtsalt näiteks pilte ja siis siin pakutakse ka, et vaatan nüüd fotogaleriid ja näete, siin on mul need pildid siis olemas, et sellisel juhul ta näeb nagu niimoodi välja. Nii, aga nii nagu teie nüüd ütlesite, et siis tegelikult teie kasutasite seda keskkonda natuke teisele eesmärgil, mitte lihtsalt pilte üles laadida, vaid luua siis selliseid slaidi piltide seeriaid.
ja siis ma pean klõpsama siia paremale poole, kus on see Create a Photo Flick. Klõpsan selle peale ja võt siis võimaldatakse luua siis midagi sellist, noh, keegi just ütles, et kuubik pidi väga lahe olema. Et pildid hakkavad kuidagi eriliselt jooksma. Nii, ja siit paremalt poolt ma saan veel siis validagi selle disaini. No, siin on praegu kuubik on, aga no, ma võtaks need selle radial, huvitan, mis see veel teeb. No, see on ka päris huvitav. Nii, ja siis on niimoodi, et siis kui ma kerin alla poole, siis mul kõigepealt pakutakse kohe, et ma saaksin nüüd määrata, et näiteks, et missugused, kas mul on seal, mul võiksid ju seal mingisugused liblikad näiteks lennata või siis linnud või no ma ei saame. Siis ma võin valida, kas ta on mul selline glitterda, saan valida, kui suur ta on. Ja siis saab siin veel skinne muuta, et no, et missugune mulle parasegu meeldib, missugune on selle serv. Nii, kas siin üleval kõik see muutub, näete, nüüd tulid linnud ja liblikad mulle sinna. Millised on taustad, et noh, et siin on nagu tõsiselt erinevaid asju, et näete, kui ma siin lähen edasi, siis siin on veel tulevad mingi cool shapes ja nii edasi. Nii, aga nüüd, kui ma siis võtan selle add photos, siis mul küsitakse, et mis fotosid, nüüd kerime jälle allapoole, mida ma tahan siia panna, et mis kausta, no ma panen näiteks praegu selle sügise kausta. Siis ma klõpsan kõikide nende piltide peal, mida ma sinna lisada tahan, add selected photos. Nii, oh, no kuulge, ta saab ilusamat asja veel olla. See meil kindlasti lastele väga eriti väiksematele lastele, et ma ei tea, kas siin pilte lõpuks enam vaadatakse. Nii, ja siis kui ma olen selle nüüd siia siis lisanud, siis näete, tegelikult ma saan ka veel siia kohe pilte oma arvutist juurde panna või siis siin on erinevad keskkonnad veel, MySpace ja PhotoBucket ja mis on veel kunagi päris populaarsed. Või siis kustutada neid seal. Samuti ma saan siia lisada juurde ka nimetusi, et kui ma nüüd tahan, et siin on siis mets viinapuu ja siin paneme siis järgmisele, et siin on maja. Et siis ma saan lisada ka nendele piltidele sellised väiksed allkirjad alla. Et siis kui ta hakkab mul näitama, no näete, siis tekib ka asja alla, no näiteks teeme mingisuguse sellise taimedest või loomadest või kujunditest mingisuguse sõpramaterjal. Nii, ja siis kui ma olen sellega valmis, siis ma klõpsan siia save. Ja nüüd ma panen talle siis nime, noh, siin pakutakse radial, aga no ma olen siis sära sügis. Nii. Et code. Ja nüüd mul antakse kood ja võt näete see kood, mis mul siin on, see tuleb mul siis oma kodulehele vistutada ja siis mul hakkabki selline ilu pihta, nii nagu ma nüüd siin tegin. No kuulge, minul läks küll kohe see, et õues on pime ja külm, see kadus praegu ära, kui ma sellist uhket, säravad, sõtendavad asja näen. Ma ei tea nüüd, kuidas teil. Nii, võt lähen uuesti sinna Big Blue Buttonisse ja vaatame. Nii, Elin ütleb, et tema on Kisoa peale üle läinud. Elin võib ka kommenteerida, miks. Ja Siret ütleb, et vana puhul on lootust, et nii kaua toimib, siis äkki toimib veel. Kuigi see kujundus on üsna vana, nii et, no, et ei tea, et nad väga uuendanud seda ei ole. Et jah, see slide.com oligi see, mis oli tõsiselt hea ja kuhu inimesed panid oma pilte ja nii edasi ja mis ühel hetkel pani lihtsalt oma uksed kinni ja igalt poolt blogides tore asi lihtsalt kadus ära. Nii et see on nüüd paraku webis asi, millega tuleb leppida. Ja ei maksa arvata, et te saate ainult oma fotosid veebis hoida ja ka harvuti kõvakettad ütlevad üles, nii et, no, et ma tean, see on küll, võibolla ei ole ite inimese jutt, aga kõige ilusamad pildid printitakse välja ja pannakse albumisse. No nii, näete, Kisoas on võimalusi siis rohkem. Huvitav, kas meil koolielus Kisoa juhend on olemas? Ta peab vaatama. Kui ei ole, siis ma arvan, et keegi, kes seda kasutab, võiks kohe teha,
saaks jaanuaris kohe õpetada detsembri uusi vahendeid, sest mul on juba detsembri omasid on ka mõned koolielus ootel, aga ma meelega neid praegu üles ei pannud, sellepärast, et novembrimad olid tutvustamata. Nii, nooruspõlv tuli meelde, no näete, no see on ju tore. Selline särav ja ilus vahend. Nii, ma arvan ka, et teine kord on selline vana ka tore asi ja midagi sellist näidata, et võt, 5 aastat tagasi tehti fotoalbumeid. Nii, aga pole hullu. Proovite ja oletegi kohe natukene nooremad. Ja loodame, võt, ma ei tea nüüd, kisoa kohta võite keegi kontrollida, kas on koolielus juhend või ei ole. Ma praegu ei lähe sinna surfama. Nii. Aga nüüd veel, kas keegi tahab selle picture traili kohta midagi küsida või jätame selle nooruspõlve? Ja no ma ütlen, et natukene tasub ikkagi proovida, eks ole, katsetada. Nii, Koidu ütleb, et juhend on olemas, väga hea, siis ei pea uut tegema kui just. No, samas koolielu muide ootab ka juhendeid, et oleks ühel vahendil mitu juhendit. Paljud on öelnud, et oi, et vaatasin, et juhend on olemas ja ei hakanud tegema, aga tasub alati pakkuda mõni uuem versioon ka välja, sellepärast, et näiteks mõnele meeldivad sellised videojuhendid, mõnele meeldib just lugeda paperi pealt, keskkonnad muutuvad, nii et kui teil midagi lahedat on, jagage aga teistega, sest näete, kui palju peamust juurde toob. No nii, Kristi vaatas, kõik on olemas. Nii, ja viimane vahend täna on class charts. No näete, Mari kohe leidis, mis juhend tuleks uuesti ja tipiti. Ajateelgede tegemine, nii et olge head, kes on valmis tipit juhendid tegema, andke teada. Nii, aga nüüd class charts. Kas keegi on selle keskkonnaga kokku puutunud? Sellepärast, et selle keskkonna juhendi saatis Kairi Karlsson. Ja ta kirjutas mulle koolielus ja ütles, et tema on seda kasutanud ja talle see väga meeldib. Ja tegemist on nüüd sellise asjaga, mis võimaldab õpilasi organiseerida klassiruumis. See tähendab, et võimaldab panna neid, paigutada neid ümber seal, luua erinevaid siis klassiruumi makette, anda neile hinnanguid ja luua rühmasid. Sellepärast, et ma ei tea, kui palju teie olete kasutanud seda võtet, et õpilasi klassiruumis ringi tõsta ja paigutada rühmadesse. Et natukene siis võib murda seda mugavsooni. Ma tean, kui ma olin kunagi algklassi õpetaja, siis ma tõssin iga veerandi alguses õpilased teistmoodi istuma. Et seal oli mitmeid põhjuseid. Et üks oli see, et üks õpilane ei oleks kogu aeg aknaal ja üks ei oleks kogu aeg ees ja teine ei oleks taga. Ja mina tegin ka seda veel sellel põhjusel, et õpilased harjuksid erinevate pinginaabritega ära ja õpiksid töötama erinevate õpilastega koos. Ja siis noh, rühmatööna, see on jälle üks asi, et kui on nagu mingi selline lahe vahend, mis võimaldab kiiresti luua rühmasid, siis see on ka hea. Sellel on olemas tasuta versioon ja tasuline versioon. Ja see tasuline versioon on minu mõelest siis nagu koolile, et noh, et kool saaks seda kasutada, aga mina nüüd praegu õpetajana, ma ei leidnud mingid sellised suuri piiranguid, mida ma nüüd selle tasuta versiooniga ei saaks teha. Nii, Mari ütleb, et tõesti, et see on tõsine logistika. Mina mäletan ka, istusin nende märkmepaberitega ja lõikasin neid ja üritasin neid paigutada ja niimoodi. Nii, aga nüüd ma lähen ka siia uuesti sellesse keskkonda, ma login ennast välja, et näidata, kuidas see konto tegemine siin oli ja kui te siis lähete sellele aadressile glasscharts.com, siis viiakse teid, nii ma olen teile linki ka, viiakse teid siis sellisele esehele, kus juba üks õpetaja on siin pildi peal toimetamas ja nii, võtame korra lahti ja kui te klõpsate nupule, siis sign up. Siis see kord küsitakse teie käest natukene rohkem, et küsitakse siis teie tiitlit, kes te siis olete härra, mis või siin on lausa doktor pandud. Nii et siit siis saate valida. Siis eesnime, perekonnanime, koolinime, meili aadressi ja salasõna. Ja siis siin all on nagu keeled. Eesti keelt siin kahjuks muidugi ei ole, mina jätsin selle English UK
ja pakutakse siin ka võimalust, et te saate sisse logida tegelikult oma Google konto. Nii et saate ilusti välja valida. Nii, aga nüüd mina login sisse kui õpetaja. Ma ei ole seda proovinud õpilastega, seda ma ei ole õpilastele siin mingeid kontosid teinud, ma isegi ei pidanud seda veel vajalikuks. Õpilaste jaoks on natukene teised keskkonnad. Nii, voh. Ja nüüd mul on niimoodi, et ma olen siis sisse loginud, siin on praegu näha siis minu katseklass, kus ma siis toimetasin, aga me võime nüüd teha kõik selle asja siin otsast peale, et kuidas see asi siis käib. Et kui siis tahan klassi luua, siis ma klõpsan selle nuku peale siin vasakul pool add class, loo klass ja nüüd pakutakse mulle, et ma kõigepealt lisama sinna õpilased ja mulle pakutakse neid õpilasi juba, kes minul on lisatud, et äkki nemad on olemas. Et põhimõte on siis niimoodi, et, no, et kui ma siis panen siia Leo Lõvi, kirjutan tema nime ja tahetakse nii eesnime kui perekonnanime ja klõpsan plussi peale, siis see õpilane lisati. Ja siis selle teise nupu peal klõpsates, oh, quickly add multiple pupils, ma saan nagu kirjutada kiiremini, näiteks kui mul on kusagil kopeeritud need nimed, et Rein Paane, Ivo Hüljes, Kaari Kass, nii, ja klõpsan siis add pupils. Nii, ja nüüd mul lisati ja ma võin muidugi need ka veel siit lisada, kes mul siin veel üle on. Ma teen nüüd ühes natuke suurema klassi siin. Nii. Ja nüüd, kui mul on õpilased lisatud, siis ma panen klassi nime. Nii, teeme, et see on siis koolielu klass. Ja klõpsan nupule create class. Nii. Ja nüüd mul on siis õpilased lisatud. Nii, et siin on mul siis õpilased. Ja mis on siin õpilaste puhul tore? No siin, kui ma nüüd Ivo peale klõpsan, siis ma saan talle anda, ma saan esiteks muuta nüüd, milline ta siit välja näeb. Ma võin ka valida, et ma laen siia foto, võt seda ma isegi ei proovinud. Ma nüüd paneme temale, et Ivo, no mul on siin ainult muidugi enda fotod, panen hoopis kullergu. Et ta on nagu päikene, näiteks vaatame, oh, näete, et ma saaks ka õpilaste pilte panna, kui ma tahan. Ja siis on selline võimalus, et ma saan õpilastele anda tagasiside, et näiteks ta oli tunnis ja ta, no, näiteks ma panen talle tagaside, et ta tegi hästi tööd, siis ma saan anda, et, no, et tema tulemused olid head, ta oli väga lahke näiteks, et ta tegeles oma ülesandega ja nii edasi ja siis negatiivsed, no, et näiteks siin vaidleb teistega jutustab, kodune töö oli näiteks tegemata või siis ei tegutse või siis oli ta näiteks kuidagi kakil kellegagi või karjus, et ma saan neid asju panna. Ja ma saan samuti, kui ma siin pliiatsi peal klõpsan, siis ma saan lisada neid juurde, et ma saan lisada neid märke siia juurde, mida ma tahan. Ja ma saan, näete, muuta sellega eesti keelseks näiteks. Ma panen siin hea õppe edukus. Okei. Okay. Et ma saan nagu selle enda jaoks kõik ära kohendada. Et kui ma ei taha, et see kõik siin inglise keeles on. Nii. No, aga ma panin talle juba. Ah, panin. Okei. Okay. Väga hea. Ja siis on siin veel sellised märkmed, et ma saan panna talle ka märkmeid. Näiteks, et küsin homme vastama. No, mõnes mõttes meenutab see ju sellist, sellist kooli, eks ole. Et ma panen, e-koolis on samuti võimalik panna neid positiivseid ja negatiivseid märkuseid, aga no, et siis mul on siia kujunem nagu õpilaste kohta mingisugune selline enda, noh, ütleme, mille järgi ma neid hindan ja nii edasi ja noh, paljud õpetajad kasutavad selliseid eraldi märkmike, kus nad siis koguvad informatsiooni õpilaste kohta, et noh, näiteks kõrgustluse nii edasi, siis nad saavad kohe sealt vajaliku info välja võtta, et peavad nagu mõnes mõttes sellise õpilase päevikut. Nii, vaatame küsimusi. Kas enne Google kontoga sisse logimist on vajalik siiski kasutaja tegemine?
nii , vot seda ma nüüd ei tea , ma ei proovinud Google'iga . Siis Elim pakub klaastuus netti veel , et saaks panna , valida juhuslikult nimesid . nii , saab Google'i kontoga otse . nii , väga hea , selle proovisite ära , aga ma näitan siit rahulikult nüüd edasi , siis vahepeal tulen tagasi jälle . siis saab , mida saab siin veel teha , siin saab ka teha niimoodi , et näed , üleval on siin sellised nupud , et ma saan mitut õpilast korraga hinnata , et näiteks valin välja nüüd , valin välja õpilased , näiteks tema , tema , tema , siis valin välja selle , mis ma tahan panna , hopsi , ja kõik said selle , nii et ma ei pea nagu ükshaaval panema , eks ju . siis saab vaadata seda , et ei ole koolis . nii , ma saan panna niimoodi , et teda ei ole . nii . siis , kui ma kutsun kedagi vastama , siis on võimalik , näete , see random pupil , näiteks nüüd Valter vastab , mina saan panna , kas ta vastas õigesti , vastas näiteks õigesti , eks ole . nii , siis saan siin jälle anda positiivset , negatiivset tagasisidet , kui tahan . nii , random . nii , nüüd küsin Ivo . nii , jälle nüüd Leod , et ma saan tegelikult niimoodi kiirelt , kui ma ei taha ise nimesid mõelda , seda tasub ka teinekord kasutada , osadele õpilastele tundub , et alati küsitakse neid , siis ma saan ka siit kasutada seda varianti , et kes parasjagu vastab , eks ole . siis on siin olemas selline asi nagu siis õpilaste pupil data , kus on võimalik näha siis õpilaste neid , seda informatsiooni , see on mul praegu siin hall , sellega ma nii palju tegelenud veel ei ole , kuna ma alles eile õppisin seda keskkonda . nii , aga vaatame nüüd siit ka seda klassiruumi , et kui ma nüüd klõpsan selle peal siin üleval , siis ma saan kasutada mõnda , noh näiteks demoruumi või katseruumi , mis ma tegin , aga teeme täiesti uue klassiruumi , et nüüd te saate proovida , kuidas teie klass nagu oleb . Add new ja paneme siis näiteks koolielu klass . koolielu klass . ja nüüd ma saan siit valida , missugused minu lauad on , no näiteks , et minul istuvad nad kahe kaupa ja et mul on näiteks kaks rida , no paneme kolm , ikkagi kolm rida ja kolm veel ja siis klõpsan create room . ja mulle nüüd luuakse minu klassiruum . ma saan neid laudu tõsta nii , nagu nad minu klassis parasjagu on , ümber näiteks . ja vajadusel lisada laudu juurde , näiteks , et mul on siin üks suur laud , siis ma saan neid isegi , eks ole , keerata , nii et noh , et täpselt nii , nagu see teie klassiruum on , niimoodi te saate neid laudu sinna paigutada . et siin on näha . nii , ja nüüd , kui ma siis klõpsasin return to class , siis mulle toodi siia õpilased ja nüüd on niimoodi , et ma saan üks variant , et ma saan neid siia niimoodi lohistada . aga nii , kus mul oli nüüd see koht , kus ma sain neid ? nii , kus ma õpilasi siia siis panna ? nii , Kaari on mul siin olemas , aga siin oli võimalik panna neid no vot , selle koha nüüd ma unustasin ära . proovime aga rahulikult uuesti . Rearrange , paiguta nad ümber . nii , et siis mul oli siin selline nupp ja nüüd ma saan nagu määrata ka selle ära , et kas ma tahan nii , et poisid istuvad tüdrukutega või kas ühesuguse käitumisega on või ei ole  nii , ja nüüd paneme selle optimize seating chart ja näete , mul pandi kõik istuma nüüd omavahel . mul on siin muidugi laudu kõige rohkem kui õpilasi . nii , võtan uuesti rearrange ja saan siin jälle määrata või siis näiteks nüüd panen niimoodi , et ikkagi poisid võivad ka poistega istuda koos ja nii edasi . nii . ja panigi
Ja teine asi, mida annab siin samas kohas teha, on see, et ma saan rühmi teha. Make groups. Näiteks küsitakse mult, et kui palju rühmasid ma tahan. Nii. Tahan näiteks nüüd kolm gruppi, iga ühes kaks. Seda kangi pean lihtsalt, kui ta on seitse, siis on iga ühes üks. Nii, no siin on minu õpilaste arvu, eks ole. Ja siis luuakse rühmad, nii hopsti. Näete, nüüd mul tehtigi rühmad, aga kuna mul on neid õpilasi siin nii vähe, siis need rühmad jäid sellised ja see, kes oli puudus, see jäeti välja. Ja no, näete selline tõsiselt võimekas keskkond, et annab päris palju teha. Nii, kui ma nüüd klõpsan siin enda klass, siis mind viiakse sellest klassist välja ja siis ma võin ka vaadata siis õpilasi, et kui palju ma olen talle siis mingisuguseid positiivseid ja negatiivseid asju pannud, et tekib täielik selline statistika tema käitumisest ja kodutöödest ja nii edasi, nii et noh, mõnes mõttes nagu täielik e-kool, aga ma ei kasuta seda siin niimoodi hinnete panemiseks, vaid pigem hoopis teiste asjade tegemiseks. No nii, kuidas teile tundus? Siin on küsimus vanemate kohta, võt ei oska öelda, sest ma ei tea, kas Kairi on ka vanematega seda kasutanud, sellepärast, et siin on nüüd õpilased on olemas. Õpilastel saab määrata siis eesnimi, perekonnanimi, kuhu rühma läheb ja nii edasi, saab siia neil asju lisada veel. Ja siis kui palju ta käitumisest punkte on saanud ja kõike muid asju, nii et vaatame vanemate kontot. Aha, isegi on olemas, näete, et vanemate kontot ma laen alla ja siis saan neid kutsuda. No, siin tuleb muidugi selles mõttes veel uurida, et kui palju siis nüüd see, mis osa on siin tasuline ja mis osa on siin siis tasuta. Et kas ühe klassi piires on tasuta või tasuline. Et siin on näha, et on võimalik seda osta oma koolile. Ja siis kool kasutada, aga siin on siis mingisugused lisaasjad veel juures. Nii et ma soovitan, et kõigepealt te võite lihtsalt ise katsetada. Nii, aga näen, et aeg on läinud meil päris kiiresti ja kohe kell 8, et kui kellelgi on veel mõni kiire küsimus, siis võib sellele vastata, aga muidu me peame juba vist tänaseks lõpetama. Nii, näete, siin on veel hulk pilte ka. Ma panen selle esituse ka üles, siis te saate seda vaadata. Nii, aga mis vahel tundus teile siis selline, mida te tahaksite kasutama hakata? Aitäh kõigile, juba saan aru, aga võite mainida, et kui mõni vahend tundus, et milline tundus selline kõige põnevam vahend, milline võiks olla. Aha, nii, Aimi ütleb, et imeis ja picture trail, Marile meeldis viimane, aga siis proovige ja katsetage ja kui leiate midagi uut ja põnevat, siis koolielu ootab teie vahendeid. Aitäh kõigile, ilusat jõuluaega, puhke, loodame, et tuleb lund ka natukene ja kindlasti kohtume uuel aastal jälle. Head aega!